mandibulise kuni bathandi bezemidlalo emzantsi afrika ingakumbi kuni balandeli bebhola lethu kwiszwe lethu zeliphinde lafika ke le xesha lokubana ke sidibane ndinothulele ezemidlalo ngobunjalo bazo namhlanje keabaphulaphuli siza ke nendaba kazenkonknyana encane phaakukaizerchiefs ke ukeletso sifama indaba yamalunga lokeleto sifama baphulaphuli zithi ke lomfana ke ikaizerchiefs imlowunele ke iqela lemarizbek united baphulaphuliintote zosifamangoku keke niphlenimbone phaa kwijezi lekaizer chiefs indawbaezikhuthwe ikazehiefs baphulahul ithi ke lomfaifunakukhulisa kibhola lakhe afumane kigame time baphulaphul nzayntokaakeanohaukazehifs kewanyusewayihphaareeyo keampromot umfana omda wambeka phaa kusinio tem baphulaphuli kuthiwa e lo mfana ke wadlala ke iigames ezimbini phantsi kwesandla ke sigomqeqesha mdnr tkaskebaplapul ke lmfana kwasyeka phaa kumqeqesi omtsha pha ugavin hant lo mfanapha kugavi hant udlalleke igames ezithile kodwa umfana umdala ke walimala abaphulaphuli ngoku ikhaizs ke athath isigqibo sokubana ke inkoeyancanmailounele phaa kwimarisbekunited sthethanjenawo ke ukelet osifama yonke into yakhe seyigqityiwo idile yonke into igqityiyobaphulaphule umfana upha ethekweni ngoku uzawutreina ke ne baphulaphuli siphinde sinipheke ezinye indaba ezikhutshwa ikhaze chiefs baphulaphuli athamakhosi abafananyani abancinci ke bonke azabaloana bagcinise kwezinye itim kwenzento yokubana ke abafana bafumane ke igame time ngoba chiefs ciefs ithi ngojulayi ifuna usayina abadlali abane-experience abadlali ke abanamava abazothatha Chiefs ke bayinyisa umgangatho ngoba ke bathi khosi uuzothi gango kaliqhubeka kakuhle futhi ke ngoku chiefs idinga abadlali ke kwisidima sayo zindaba ke ezo ke zikhutshwe ke ikhazza chiefs sithi ke ifuna ukwazisa abalandeli ke nabathandi ke bekhaza chifs into yokubana ke phambi gojulai ke abafana abancince bonke ke izawuthanda ubagcinisa kwezinye itim ifuna abadlali abane-experience ke ngamakhosi ke lawo ndifuna ke nani ke baphulaphuli ke nike ningene nisho into ykubana ke nivanjani ke ngezi ndaba zikhushwe yikazza chiefs ingakumbi ke ngokeletso sifama njengouba ke umfane mdala elounelwe imarisbek united nizee ndingakhohlwa ke usubscryiba kule tshanneli ukuze ndingaphoswa zezizemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo